Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na sampassayaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na sampassayo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sampassayo dhammo, na sampassayassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sampassayo dhammo, na sampassayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe dve. Na asaṅkhataṃ dhammaṃ bhaṇissa, na asaṅkhato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sannidassanaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na sannidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sannidassanaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na sannidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nissannidassanaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na sannidassano ca, na nidassano ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na sappaṭigho ca, na appaṭigho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na appaṭighaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sappaṭighañca, na appaṭighañca dhammaṃ bhaṇissa, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sappaṭigho dhammo, na sappaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na sappaṭighassa ca, na appaṭighassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na appaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na appaṭigho dhammo, na sappaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe dve, adhipatiyā cattāri, āvegake dve. Na rūpiṃ dhammaṃ bhaṇissa, na rūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpiṃ dhammaṃ bhaṇissa, na arūpino dhammo hetupaccayā. Na rūpiṃ dhammaṃ bhaṇissa, na rūpino dhammo ca uppajjati hetupaccayā. Na arūpiṃ dhammaṃ bhaṇissa, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpiṃ dhammaṃ bhaṇissa, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpiṃ dhammaṃ bhaṇissa, arūpino ca, na arūpino ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na arūpiṇañca arūpiñca dhammaṃ bhaṇissa, arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpiñca arūpiñca dhammaṃ bhaṇissa, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpiñca arūpiñca dhammaṃ bhaṇissa, na rūpī ca arūpī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe tīṇi, āvegake nava. Lokiyaṃ dhammaṃ bhaṇissa, lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyaṃ dhammaṃ bhaṇissa, lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokiyaṃ dhammaṃ bhaṇissa, na lokiyo ca, na lokuttaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na lokuttaraṃ dhammaṃ bhaṇissa, na lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyañca lokuttarañca Na kenaci viññeyyaṃ nāma paṭicca, na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kenaci viññeyyaṃ nāma paṭicca, na kenaci viññeyyo ca, na kenaci viññeyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na kenaci viññeyyaṃ nāma paṭicca, na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na kenaci viññeyye ca, na kenaci viññeyye ca dhammā paṭicca, na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Hetuyā nava avikkatti nava. No āsavā nāma paṭicca, no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavā nāma paṭicca, no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsavā nāma paṭicca, no āsavo ca, no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No āsavā nāma paṭicca, no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. No āsave ca, no āsave ca dhammā paṭicca, no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsave ca, no āsave ca nāma paṭicca, na āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. No āsave ca, na no āsave ca dhammā paṭicca, no āsavo ca, na no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe nava avikkatti nava. Na sāsavā nāma paṭicca, na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sāsavā nāma paṭicca, na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sāsavā nāma paṭicca, na sāsavo ca, na sāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anāsavā nāma paṭicca, anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sāsave ca, na sāsave ca dhammā paṭicca, na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve avikkatti pañca. Na āsavasampayuttā dhammā paṭicca, na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavasampayuttā nāma paṭicca, na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavasampayuttā nāma paṭicca, na āsavasampayutto ca, na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavavippayuttā nāma paṭicca, na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavavippayuttā nāma paṭicca, na āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavavippayuttā nāma paṭicca, na āsavasampayutto ca, na āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsavasampayutte ca, na āsavavippayutte ca dhammā paṭicca, na āsavasampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavasampayutte ca, na āsavavippayutte ca dhammā paṭicca, na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte ca, āsavavippayutte ca dhammā paṭicca, āsavasampayutto ca, āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe cha avikkatti nava. Na sāsave ceva, na anāsave ceva dhammā paṭicca, na āsavo ca, na anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na āsave ceva, na anāsave ceva dhammā paṭicca, na anāsavo ceva, no ca na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sāsave ceva, na anāsave ceva dhammā paṭicca, no āsavo ceva, na anāsavo ca, no anāsavo ca, na no ca āsavo ca, Nānātavasseva nānātavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānātavasseva na no sattavena pabbānissa. Na attavasseva na nāttavassa nānātavassa no ca attavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva na nāttavasseva nānātavassa no ca attavassa dhammā paṭicca. Na attavassa na attavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva no ca na attavasseva na ca. Na nāttavasseva na no ca attavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva na nāttavasseva nānātavasseva no ca attavassa dhammā paṭicca. Na attavassa na nāttavassa nānātavasseva na no ca attavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avikkheṇena va. Na tattavasseva na tattavavippayuttena dhammā paṭicca. Na attavasseva na attavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva na attavavippayutte ca dhammā paṭicca. Na attavavippayutto ceva na no ca attavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva na attavavippayutte ca dhammā paṭicca. Na attavasseva na attavavippayutto ca. Na attavavippayutto ceva no ca attavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayutte ceva no attavavippayutte ca dhammā paṭicca. Na attavavippayutto ceva na ca attavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavavippayutte ceva na no attavassa dhammā paṭicca. Na attavasseva na attavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavavippayutte ceva na no ca attavo dhammā paṭicca. Na attavasseva na attavavippayutto ca. Na attavavippayutto ceva na no ca attavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva na attavavippayutte ca. Na attavavippayutte ca na no attavassa dhammā paṭicca. Na attavasseva na attavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva na attavavippayutte ca. Na attavavippayutte ca na no ca attavassa dhammā paṭicca. Na attavavippayutto ceva na no ca attavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavasseva na attavavippayutte ca. Na attavavippayutte ca na no ca attavassa dhammā paṭicca. Na attavasseva na attavavippayutto ca. Na attavavippayutto ceva na no ca attavassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avikkheṇena va. Attavavippayutte na nāttavo dhammā paṭicca. Attavavippayutto na nāttavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayutte na nāttavo dhammā paṭicca. Attavavippayutto na nāttavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayutte na nāttavo dhammā paṭicca. Attavavippayutto na nāttavo ca. Attavavippayutto na nāttavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayutte na nāttavo dhammā paṭicca. Attavavippayutto na nāttavo dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayutte na nāttavo ca. Attavavippayutte na nāttavo ca dhammā Pissa ārammaṇe dveyyaṃ vigatī pissa. Saṃyojana nāma paṇissa saṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojana nāma paṇissa nasaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojana nāma paṇissa nasaṃyojano ca nasaṃyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānusaṃyojana nāma paṇissa nānusaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānusaṃyojana nāma paṇissa nānusaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānusaṃyojana nāma paṇissa nānusaṃyojano dhammo uppajjati. Nasaṃyojane ca nānusaṃyojane ca dhammā paṭicca nasaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojane ca nānusaṃyojane ca dhammā paṭicca nānusaṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojane ca nānusaṃyojane ca dhammā paṭicca nasaṃyojano ca nānusaṃyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avigatena va. Nasaṃyojanīyā nāma paṇissa nasaṃyojanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojanīyā nāma paṇissa nasaṃyojanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojanīyā nāma paṭicca nasaṃyojanīyo dhammo nasaṃyojanīyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anasaṃyojanīyā nāma paṭicca anasaṃyojanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojanīye ca nānasaṃyojanīye ca dhammā paṭicca anasaṃyojanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pissa ārammaṇe dve avigatī pissa. Nasaṃyojanasampayuttā dhammā paṭicca nasaṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanasampayuttā dhammā paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojanasampayuttā dhammā paṭicca nasaṃyojanasampayutto ca nasaṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttā dhammā paṭicca saṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttā dhammā paṭicca saṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttā dhammā paṭicca saṃyojanasampayutto ca nasaṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanasampayutte ca nasaṃyojanavippayutte ca dhammā paṭicca nasaṃyojanasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaṃyojanasampayutte ca nasaṃyojanavippayutte ca dhammā paṭicca nasaṃyojanavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanasampayutte ca nānusaṃyojanavippayutte ca dhammā paṭicca nasaṃyojanasampayutto ca nasaṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe ca avigatī nava. Nasaṃyojane ceva nāsaṃyojaniye ca dhammā paṭicca nasaṃyojano ceva nasaṃyojaniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nasaṃyojaniye ceva nāsaṃyojaniye ca dhammā Saṅgahisseva na saṃyojano vippayuttassa dhammapaṭicca. Na saṃyojanosseva na saṃyojanavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na saṃyojaniyyesseva na saṃyojanavippayutte ca dhammapaṭicca. Na saṃyojanavippayuttosseva na saṃyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na saṃyojaniyyesseva na saṃyojanavippayutte ca dhammapaṭicca. Na saṃyojanosseva na saṃyojanavippayutto ca na saṃyojanavippayutto ca na no ca saṃyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na saṃyojanavippayuttesseva na no ca saṃyojanadhammapaṭicca. Na saṃyojanavippayuttosseva na no ca saṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṃyojanavippayuttesseva na no ca saṃyojanadhammapaṭicca. Na saṃyojanosseva na no ca sampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttaṃ na no saṃyojaniyyadhammapaṭicca. Na saṃyojanavippayutto na saṃyojaniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttaṃ saṃyojaniyyadhammapaṭicca. Saṃyojanavippayutto na saṃyojaniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttaṃ na saṃyojaniyyadhammapaṭicca. Na saṃyojanavippayutto na saṃyojaniyyo ca na saṃyojanavippayutto asaṃyojaniyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṃyojanavippayuttaṃ na saṃyojaniyyañca saṃyojanavippayuttaṃ saṃyojaniyyañca dhammapaṭicca. Saṃyojanavippayutto asaṃyojaniyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pacca vigatipacca. Nokkanadhammapaṭicca nokkanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkannadhammapaṭicca na nokkanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkannadhammapaṭicca nokkanto ca na nokkanto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nokkannadhammapaṭicca na nokkanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nokkannadhammapaṭicca na nokkanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nokkannadhammapaṭicca nokkanto ca na nokkanto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nokkannañca na nokkannañca dhammapaṭicca. Nokkanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkannañca na nokkannañca dhammapaṭicca na nokkanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkannañca na nokkannañca dhammapaṭicca nokkanto ca na nokkanto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava vigati nava. Nakkhattaniyyadhammapaṭicca nakkhattaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattaniyyadhammapaṭicca nakkhattaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattaniyyadhammapaṭicca nakkhattaniyo ca na nakkhattaniyo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattaniyyadhammapaṭicca nakkhattaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattakaniyyañca na nakkhattakaniyyañca dhammapaṭicca nakkhattakaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pacca vigati pacca. Nakkhattasampayuttadhammapaṭicca nakkhattasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattasampayuttadhammapaṭicca nakkhattavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattasampayuttadhammapaṭicca nakkhattasampayutto ca nakkhattavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattavippayuttadhamma Nakkhattavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca nakkhattavippayutto ca nakkhattavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattasampayuttañca nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭicca nakkhattasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattasampayuttañca nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭicca nakkhattavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattasampayuttañca nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭicca nakkhattasampayutto ca nakkhattavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇasādhipatiyā nava, avigatā nava. Nakkhattañca nakkhattañca dhammaṃ paṭicca nakkhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattañca nakkhattañca dhammaṃ paṭicca nakkhatto ca nakkhattañño ca nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattaññañca nakkhattañca paṭicca nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattaññañceva no ca nakkhattaṃ dhammaṃ paṭicca nakkhatto ceva nakkhattañño ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañño ca nakkhattañño ceva nakkhatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattañceva nakkhattaññañca nakkhattaññañceva no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭicca nakkhatto ceva nakkhattañño ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava, avigatā nava. Nakkhattañceva nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭicca nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattañceva nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭicca nakkhattavippayutto ceva nakkhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañceva nakkhattavippayuttañca dhammaṃ paṭicca nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca nakkhattavippayutto ceva no ca nakkhatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattavippayuttañceva no ca nakkhattaṃ dhammaṃ paṭicca nakkhattavippayutto ceva no ca nakkhatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattavippayuttañceva no ca nakkhattaṃ dhammaṃ paṭicca nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nakkhattañceva nakkhattavippayuttañceva nakkhattavippayuttañceva no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭicca nakkhatto ceva nakkhattavippayuttañceva dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakkhattañca nakkhattavippayuttañca nakkhattavippayuttañca no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭicca nakkhattañceva nakkhattavippayuttañca nakkhattavippayuttañceva no ca nakkhattañca dhammaṃ paṭicca nakkhatto ceva nakkhattavippayutto ca nakkhattavippayutto ceva no ca nakkhatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, avigatā nava. Khandhavippayuttaṃ nakkhattaññaṃ dhammaṃ paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ nakkhattaññaṃ dhammaṃ paṭicca khandhavippayutto Khandhavipayutto na khandhamīyo dhammo uppajjati hetupiccayā. Hetuyā pañca ārammaṇadiṭṭhiyā vigatī pañca. No khandhadhammā paṭicca, no khandhadhammā paṭicca, no nīvaraṇadhammā paṭicca, saṃyojana no nīvaraṇadhammā paṭicca, no paramaladhammā paṭicca, no paramalo dhammo uppajjati hetupiccayā. Na paramaḷā sattadhammā paṭicca, na paramaḷo dhammo uppajjati hetupiccayā. Na paramaḷasampayuttadhammā paṭicca, na paramaḷasampayutto dhammo uppajjati hetupiccayā. Na paramaḷasseva na paramaḷassa dhammā paṭicca, na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammā uppajjanti hetupiccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammā paṭicca, na aparamaḷasattassa na no ca paramaḷo dhammo uppajjati hetupiccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa dhammā paṭicca, na aparamaḷasseva na no ca paramaḷā dhammā paṭicca, na paramaḷasseva na aparamaḷasattassa dhammā uppajjanti hetupiccayā. Na paramaḷasseva na aparamaḷassa, na aparamaḷasseva na no ca paramaḷassa dhammā paṭicca, na paramaḷasseva na aparamaḷasattassa dhammā uppajjanti hetupiccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷā dhammā paṭicca, paramaḷavippayutto na paramaḷo dhammo uppajjati hetupiccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷasattā dhammā paṭicca, paramaḷavippayutto na paramaḷasatto dhammo uppajjati hetupiccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷā dhammā paṭicca, paramaḷavippayutto na paramaḷassa, na paramaḷavippayutto na aparamaḷassa dhammā uppajjanti hetupiccayā. Paramaḷavippayuttā na paramaḷasattā dhammā paṭicca, paramaḷavippayutto na paramaḷasatto dhammo uppajjati hetupiccayā. Na sārammaṇā dhammā paṭicca, na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Na sārammaṇā dhammā paṭicca, na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Na sārammaṇā dhammā paṭicca, na sārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupiccayā. Na anārammaṇā dhammā paṭicca, na anārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Na anārammaṇā dhammā paṭicca, na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Na anārammaṇā dhammā paṭicca, na sārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupiccayā. Na sārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammā paṭicca, na sārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Sārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammā paṭicca, anārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Sārammaṇe ca na anārammaṇe ca dhammā paṭicca, sārammaṇo ca na anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupiccayā. Cetasikā dhammā paṭicca, cetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Cetasikā dhammā paṭicca, na cetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Na cetasikā dhammā paṭicca, na cetasiko ca na acetasiko ca dhammā uppajjanti hetupiccayā. Na cetasikā dhammā paṭicca, na acetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Na cetasikā dhammā paṭicca, na cetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Na acetasikā dhammā paṭicca, na cetasiko Ciṇṇaṃ kiñca, na ciṇṇaṃ kiñca, na maṃ paṭicca. Ciṇṇaṃ kho dhammo uppajjati hetupaccayā. Ciṇṇaṃ kiñca, na ciṇṇaṃ kiñca dhammaṃ paṭicca. Na ciṇṇaṃ kho ca, no ca ciṇṇaṃ kho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Ciṇṇaṃ kiñca, na ciṇṇaṃ kiñca dhammaṃ paṭicca. Ciṇṇaṃ kho ca, na aciṇṇaṃ kho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava vigatiyā nava. Na cittasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasaṃyutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nānārūpaṃ cittasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Cittavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittaṃ dhammaṃ paṭicca cittasaṃyuttaṃ akhantaṃ. Na cittasaññātaṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasaññāto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasahabhūtaṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasahabhūto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Cittānuparivattitaṃ dhammaṃ paṭicca, cittānuparivattito dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaññātasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasaññātasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaññātasamuṭṭhānaṃ sahabhūtaṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasaññātasamuṭṭhānaṃ sahabhūto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaññātasamuṭṭhānaṃ naparivattitaṃ dhammaṃ paṭicca, na cittasaññātasamuṭṭhānaṃ anuparivattito dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava avigatiyā nava. Anuajjhattikā dhammā paṭicca, na ajjhattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Bāhirā dhammā paṭicca, na bāhiro dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṭiccālakkhāni cittaṃ paṭicca, ajjhattikā ghatattā rūpaṃ. Hetuyā nava avigatiyā nava. Upādānā dhammā paṭicca, na upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādā dhammā paṭicca, na upādā dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādā dhammā paṭicca, na upādo ca naṇupādo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Naṇupādā dhammā paṭicca, na upādā dhammo uppajjati hetupaccayā. Na upādā ca naṇupādā ca dhammā paṭicca, na naṇupādo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Na uppādī dhammā paṭicca, na uppādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuppādinā dhammā paṭicca, anuppādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuppādinā dhammā paṭicca, anuppādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuppādinā dhammā paṭicca, anuppādino ca naṇupādino ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anuppādinī ca naṇupādinī ca dhammā paṭicca, na uppādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Upādānā dhammā paṭicca, na upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokilesā dhammā paṭicca, nokileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokilesā dhammā paṭicca, nokileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokilesā dhammā paṭicca, nokileso ca naṇokileso ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nokilesā ca naṇokilesā ca dhammā paṭicca, nokileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na taṃ kilesikatamā paṭicca, na taṃ kilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na taṃ kilesikā dhammā paṭicca, na taṃ kilesiko ca na asaṃkilesiko ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Asaṃkilesikatamā paṭicca, na saṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na saṃkilesike ca asaṃkilesike ca dhammā paṭicca, asaṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Hetuyā pacca vigathe pacca, asaṃkilesikatamā paṭicca, saṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na saṃkilesikatamā paṭicca, na saṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na asaṃkilesikatamā paṭicca, na asaṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Asaṃkilesikatamā paṭicca, saṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Na saṃkilesike ca asaṃkilesike ca dhammā paṭicca, saṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Saṃkilesikasampayuttatamā paṭicca, saṃkilesiko sampayutto dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Kilesavippayuttatamā paṭicca, kilesavippayutto dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Kilesasampayutte ca kilesavippayutte ca dhammā paṭicca, kilesasampayutto dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Hetuyā pacca vigathe pacca, na kilesasampayutto asaṃkilesike ca dhammā paṭicca, saṃkilesiko ceva asaṃkilesiko ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Asaṃkilesike ceva na no ca saṃkilesikā dhammā paṭicca, asaṃkilesiko ca no ca kileso dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Na kilesi ceva asaṃkilesi ca dhammā paṭicca, na kileso ceva asaṃkilesiko ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Asaṃkilesi ceva na no ca kilesā dhammā paṭicca, na asaṃkilesiko ceva na no ca saṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Na kilesi ceva na saṃkilesike ca, na asaṃkilesi ceva na no ca kilesā dhammā paṭicca, saṃkilesi ceva asaṃkilesiko ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi hetuyā nava. Na kilesi ceva asaṃkilesikasampayuttatamā paṭicca, na kileso ceva na kilesavippayutto ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Na kilesasampayutte ceva na kilesā dhammā paṭicca, na kilesavippayutto ceva na no ca kileso dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Na kilesi ceva na kilesavippayutte ceva, na kilesavippayutte ceva na no ca kilesi ceva dhammā paṭicca, na kileso ceva na kilesavippayutto ca dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Tīṇi. Kilesavippayutte asaṃkilesike dhammā paṭicca, kilesavippayutto saṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Kilesavippayutte asaṃkilesikā dhammā paṭicca, kilesavippayutto asaṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Kilesavippayutte asaṃkilesikā dhammā paṭicca, kilesavippayutto saṃkilesiko ca asaṃkilesiko vippayutto na asaṃkilesiko dhammo uppajjati hetunissayaṃ. Kilesavippayutte asaṃkilesikā dhammā paṭicca. Dassanena bhāvitabba paṭicca. Dassanena bhāvitabba dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Dassanena bhāvitabbassa dassanena bhāvitabbassa dhamma paṭicca. Dassanena bhāvitabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyāmiṃsu ārammaṇe dve. Bhāvanāya bhāvitabba dhamma paṭicca. Na bhāvanāya bhāvitabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bhāvanāya bhāvitabba dhamma paṭicca. Na bhāvanāya bhāvitabbo dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Na bhāvanāya bhāvitabbassa na bhāvanāya bhāvitabbassa dhamma paṭicca. Na bhāvanāya bhāvitabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyāmiṃsu. Dassanena bhāvitabbahetuko dhamma paṭicca. Dassanena bhāvitabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Dassanena bhāvitabbahetuko dhamma paṭicca. Dassanena bhāvitabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Dassanena bhāvitabbahetuke ca na dassanena bhāvitabbahetuko ca dhamma paṭicca. Dassanena bhāvitabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni hetuyā nava. Na bhāvanāya bhāvitabbahetuko dhamma paṭicca. Na bhāvanāya bhāvitabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Na bhāvanāya bhāvitabbahetuko dhamma paṭicca. Na bhāvanāya bhāvitabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Na bhāvanāya bhāvitabbahetuke ca na bhāvanāya bhāvitabbahetuke ca dhamma paṭicca. Na bhāvanāya bhāvitabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayādīni hetuyā nava. Na savitakko dhamma paṭicca. Na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Na vitakko dhamma paṭicca. Na vitakko dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Na savitakke ca na vitakke ca dhamma paṭicca. Na savitakko dhammo uppajjati hetupaccayādīni hetuyā nava. ရေနဲ့တော့ ထည့်ထားတယ် မော့။ Savicāro dhamma paṭicca. Savicāro dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Na vicāro dhamma paṭicca. Na vicāro dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Savicāre ca avicāre ca dhamma paṭicca. Na savicāro dhammo uppajjati hetupaccayādīni hetuyā nava. Sappaṭighā dhamma paṭicca. Na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Appaṭighā dhamma paṭicca. Na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Sappaṭighe ca appaṭighe ca dhamma paṭicca. Appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayādīni hetuyā nava. Sappaṭighasahagatā dhamma paṭicca. Na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Na pītisahagato dhamma paṭicca. Na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Pītisahagate ca na pītisahagate ca dhamma paṭicca. Pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīni hetuyā nava. Sukhasahagatā dhamma paṭicca. Sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Nānusukhasahagatā dhamma paṭicca. Nānāsukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Sukhasahagate ca nānusukhasahagatā ca dhamma paṭicca. Na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīni. Nānusukhasahagate ca nānāsukhasahagate ca dhamma paṭicca. Na sukhasahagato tīṇi hetuyā dvā. Upakkhaṭagataṃ dhammaṃ paṭicca. Upakkhaṭagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na upakkhaṭagataṃ dhammaṃ paṭicca. Na upakkhaṭagato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nānukāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Nānukāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kāmāvacarañca nākāmāvacarañca dhammaṃ paṭicca. Na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na rūpāvacarañca narūpāvacarañca dhammaṃ paṭicca. Na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na rūpāvacarañca narūpāvacarañca dhammaṃ paṭicca. Na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca. Na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca. Na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na pariyāpannañca napariyāpannañca dhammaṃ paṭicca. Na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na niyyānikañca naniyyānikañca dhammaṃ paṭicca. Na niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Niyataṃ dhammaṃ paṭicca. Niyato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Aniyataṃ dhammaṃ paṭicca. Aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Niyatañca aniyatañca dhammaṃ paṭicca. Niyato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Laukuttaraṃ dhammaṃ paṭicca. Lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Anuttaraṃ dhammaṃ paṭicca. Anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Lokuttarañca nauttarañca dhammaṃ paṭicca. Nauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Saraṇañca asaraṇañca dhammaṃ paṭicca. Saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na hetunakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ akusalaṃ byākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Na hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ akusale byākate khandhe paṭicca hetuṃ. Na hetuṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunakusalo ca nahetunakusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nahetunakusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetunakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāhetu nākusalassa nāhetu nākusalassa dhammā paṭicca. Nāhetu nākusalassa nāhetu nākusalassa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava avikkhanti, nava hetuyā dve. Nānahetu nākusalo dhammo nānahetussa nākusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nānahetu nākusalo dhammo nānahetukassa nākusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nānahetu nākusalo dhammo nahetukassa nākusalassa ca nānahetussa nākusalassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nahetu nākusalo dhammo nahetukassa nākusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava avikkhanti nava. Nahetu nākusalo dhammā paṭicca. Nahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu kusalabyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Khandhā paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhandhi. Nahetu nākusalā dhammā paṭicca. Nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu kusale byākate khandhe paṭicca hetu. Nahetu nākusalā dhammā paṭicca. Nahetu nākusalo ca nānahetu nākusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānahetu nākusalā dhammā paṭicca. Nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu nākusalā dhammā paṭicca. Nahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu akusalā dhammā paṭicca. Nahetu nākusalo ca nānahetu nākusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nahetu nākusale ca nānahetu nākusale ca dhammā paṭicca. Nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu nākusale ca nahetu nākusale ca dhammā paṭicca. Nānahetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ahetu akusale ca nahetu akusale ca dhammā paṭicca. Nahetu akusalo ca nahetu akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava avikkhanti nava. Nahetu nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetu nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalākusalā nahetu ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko nahetu nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetu nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetu nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Nahetu nabyākato ca nānahetu nabyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānahetu nabyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Nānahetu nabyākato gaṇhāhetu dukkhāya vedanāya sampayogo dhammo uppajjati hetupaccayo. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayogo dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā dvā. Na hetu na dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca. Na hetu na adukkhamasukhāya vedanāya sampayogo dhammo uppajjati hetupaccayo. Hetuyā dvā. Na hetu na vipākadhammā paṭicca. Na hetu na vipākadhammā dhammā paṭicca. Na hetu neva vipāka na vipākadhammā dhammā paṭicca. Na hetu na upādinupādāniyā dhammā paṭicca. Na hetu nupādinupādāniyā dhammā paṭicca. Na hetu nupādinanupādāniyā dhammā paṭicca. Na hetu na saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā paṭicca. Na hetu asaṅkilesikā kilesā dhammā paṭicca. Na hetu na asaṅkilesikā saṅkilesikā dhammā paṭicca. Na hetu na savitakkasavicārā dhammā paṭicca. Na hetu avitakkavicāramattā dhammā paṭicca. Na hetu avitakkavicārā dhammā paṭicca. Na hetu na pītisahagatā dhammā paṭicca. Na hetu na sukhasahagatā dhammā paṭicca. Na hetu upekkhāsahagatā dhammā paṭicca. Na hetu dassanena pahātabbā dhammā paṭicca. Na hetu na bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca. Na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca. Na hetu dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā paṭicca. Na hetu na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā paṭicca. Hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā paṭicca. Na hetu ācayagāmī dhammā paṭicca. Na hetu nāpacayagāmī dhammā paṭicca. Na hetu nevācayagāmī nāpacayagāmī dhammā paṭicca. Na hetu na sakkā dhammā paṭicca. Na hetu na asakkā dhammā paṭicca. Na hetu neva sakkā na asakkā dhammā paṭicca. Na hetu na parittā dhammā paṭicca. Na hetu na asahagatā dhammā paṭicca. Na hetu appamāṇā dhammā paṭicca. Na hetu na parittārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na maggaṭārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na appamāṇārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na pahīnā dhammā paṭicca. Na hetu na ajjhattikā dhammā paṭicca. Na hetu na paṇītā dhammā paṭicca. Na hetu na niyatamicchādiṭṭhiyā dhammā paṭicca. Na hetu na sammattaniyatā dhammā paṭicca. Na hetu na aniyatā dhammā paṭicca. Na hetu na samaggatārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na maggahetukārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na maggādhidhammaṭṭhā dhammā paṭicca. Na hetu na anuparivattā dhammā paṭicca. Na hetu na uppādi dhammā paṭicca. Na hetu na atītā dhammā paṭicca. Na hetu na anāgatā dhammā paṭicca. Na hetu na atītārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na anāgatārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na paccuppannārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu ajjhattā dhammā paṭicca. Na hetu na bahiddhā dhammā paṭicca. Na hetu na ajjhattārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na bahiddhārammaṇā dhammā paṭicca. Na hetu na sannayhisampaṭigha dhammā paṭicca. Bhante Gotamo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanena assapaṭighātamha paṭicca. Na hetuṃ appaṭigho dhammo ca na hetuṃ appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na hetuṃ na dassanena kassanena sappaṭighātamha paṭicca. Na hetuṃ dassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanena sappaṭighātamha paṭicca. Na hetuṃ na dassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na na hetuṃ dassanena sappaṭighātamha paṭicca. Na hetuṃ na dassanena sappaṭigho ca na na hetuṃ na sappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuṃ na dassanena asappaṭighañca. Na na hetuṃ na dassanena sappaṭighañca dhammā paṭicca. Na hetuṃ dassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dassanena sappaṭighañca na na hetuṃ appaṭighañca dhammā paṭicca. Na na hetuṃ dassanena asappaṭighañca na na hetuṃ na dassanena sappaṭighañca dhammā paṭicca. Na hetuṃ dassanena sappaṭigho ca na na hetuṃ dassanasappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā navaṃ vigatī navaṃ. Na hetuṃ adassanena sappaṭighātamha paṭicca. Na hetuṃ adassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ na dassanena asappaṭighātamha paṭicca. Na na hetuṃ appaṭighassa na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ adassanena sappaṭighātamha paṭicca. Na hetuṃ adassanena sappaṭigho ca na hetuṃ appaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na na hetuṃ appaṭighā dhammā paṭicca. Na na hetuṃ appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na na hetuṃ na dassanena sappaṭighātamha paṭicca. Na na hetuṃ appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ na anidassanasappaṭighañca na na hetuṃ na anidassanasappaṭighañca dhammā paṭicca. Na hetuṃ anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ anidassanasappaṭighañca na hetuṃ anidassanasappaṭighañca dhammā paṭicca. Na na hetuṃ anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ anidassanasappaṭighañca na na hetuṃ appaṭighassa sappaṭighañca dhammā paṭicca. Na hetuṃ anidassanasappaṭigho ca na na hetuṃ appaṭighasappaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā navaṃ vigatī navaṃ. Na na hetuṃ na dassanena sappaṭigho dhammo na na hetussa na appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na na hetuṃ appaṭigho dhammo uppajjati. Na na hetussa na dassanena sappaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na na hetuṃ na anidassanasappaṭigho dhammo. Na hetussa na sanidassanassa appaṭighassa ca. Na na hetussa appaṭighassa sampayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sahetukā kusalā dhammā paṭicca na ahetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Na sahetukā na kusalā dhammā paṭicca na ahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca Patiṭṭhā likkhitvā paṭisallāhetukā gathā. Na sahetuke nakusalādhammā paṭicca, na sahetuko nakusalo ca, na hetuko nakusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuke nakusalādhammā paṭicca, na hetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetuke nakusalī ca, na hetuke nakusalī ca dhammā paṭicca, na sahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetuke nakusalādhammā paṭicca, na sahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuke nakusalādhammā paṭicca, na hetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetuke nakusalā, na hetuke nakusalī ca dhammā paṭicca, na sahetuko nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na sahetuke nabyākatadhammā paṭicca, na sahetuko nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuke nabyākatadhammā paṭicca, na hetuko nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetuke nabyākatā, na hetuke nabyākatī ca dhammā paṭicca, na hetuko nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuke ceva nahetuke ca nakusalādhammā paṭicca, na hetu ceva nahetuko ca nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuke ceva nahetuke ca nakusalādhammā paṭicca, na hetuko ceva na ca hetu nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuke ceva nahetuke ca nakusalādhammā paṭicca, na hetu ceva nahetuko ca nakusalo ca, na hetuko ceva na ca hetu nakusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuke ceva na ca hetu nakusalādhammā paṭicca, na hetuko ceva na ca hetu nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na hetuke ceva nakusalī ca nakusalī ca dhammā paṭicca, hetu ceva nahetuko ca nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Hetuke ceva nahetuke ca nakusalādhammā paṭicca, nahetuko ceva nahetuko ca nakusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Hetuke ceva nahetuke ca nabyākatadhammā paṭicca, nahetuke ceva nahetuko ca nabyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Ahetuke nasahetuke nakusalādhammā paṭicca, nahetu nakusalo nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Nahetu nasahetuke nakusalādhammā paṭicca, nahetu nakusalo hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Nahetu nahetuke nabyākatadhammā paṭicca, nahetu nabyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Napaccayā nakusalādhammā paṭicca, nasaṅkhātā nakusalādhammā paṭicca, nadassanassa nakusalādhammā paṭicca, nassapaṭighā nakusalādhammā paṭicca, napaṭighā nakusalādhammā paṭicca, narūpe nakusalādhammā paṭicca, narūpe nakusalādhammā paṭicca, Lokiya nakusala dhammā paṭicca, lokuttara nakusala dhammā paṭicca. Kenaci viññeyya nakusala dhammā paṭicca, na na kenaci viññeyya nakusala dhammā paṭicca. Na āsavā nakusala dhammā paṭicca, na no āsavā nakusala dhammā paṭicca. Na sāsavā nakusala dhammā paṭicca, na āsavā kusala dhammā paṭicca. Na āsavā sampayuttā nakusala dhammā paṭicca, āsavā vippayuttā nakusala dhammā paṭicca. Na āsavā ceva na anāsavā ca nakusala dhammā paṭicca. Na anāsavā ceva na no ca āsavā nakusala dhammā paṭicca. Na āsavā ceva na sāsavā ceva vippayuttā ca nakusala dhammā paṭicca. Na āsavā vippayuttā na sāsavā dhammā kusala dhammā paṭicca. Na āsavā vippayuttā nakusala dhammā paṭicca. Saññojano saññojana nakusala dhammā paṭicca. Na no saññojana kusala dhammā paṭicca. Nokkhantā nakusala dhammā paṭicca. No oghā no kusalā no nīvaraṇā. Sārāmaṇā nakusala dhammā paṭicca. Sārāmaṇā nakusala dhammā paṭicca. Na cittā nakusala dhammā paṭicca. Na no cittā nakusala dhammā paṭicca. Na cetasikā nakusala dhammā paṭicca. Na cittasampayuttā nakusala dhammā paṭicca. Na cittasañjātā nakusala dhammā paṭicca. No cittasamuṭṭhānā nakusala dhammā paṭicca. No cittasahabhāvā nakusala dhammā paṭicca. No cittānuparivattanā kusala dhammā paṭicca. No cittasañjātā na samuṭṭhānā nakusala dhammā paṭicca. No cittasañjātā na samuṭṭhānā sahabhāvā nakusala dhammā paṭicca. No cittasamuṭṭhānānuparivattanā kusala dhammā paṭicca. Na issatthikā nakusala dhammā paṭicca. Na bahiyyā nakusala dhammā paṭicca. Na uppādā nakusala dhammā paṭicca. Na uppādē nakusala dhammā paṭicca. Na uppādānā nakusala dhammā paṭicca. No kilesā nakusala dhammā paṭicca. Na no kilesā nakusala dhammā paṭicca. Na saṅkilesikā nakusala dhammā paṭicca. Na asaṅkilesikā nakusala dhammā paṭicca. Na saṅkilesikā nakusala dhammā paṭicca. Asaṅkilesikā nakusala dhammā paṭicca. Saṅkilesikā sampayuttā nakusala dhammā paṭicca. Saṅkilesikā vippayuttā nakusala dhammā paṭicca. Saṅkilesike ceva nakusale ceva nakusala dhammā paṭicca. Asaṅkilesike ceva na no ca saṅkilesikā nakusala dhammā paṭicca. Saṅkilesike ceva na saṅkilesike ca nakusala dhammā paṭicca. Na kusalasaṅkilesiko na no ca saṅkilesikā kusala dhammā paṭicca. Na kilesike ceva na kilesavippayutte ceva nakusala dhammā paṭicca. Na kilese vippayuttavippayutte ceva na no ca kilesā nakusala dhammā paṭicca. Kilesavippayuttā nakilesā kusala dhammā paṭicca. Kilesavippayuttā nakilesā nakusala dhammā paṭicca. Dassanena pahātabbā nakusala dhammā paṭicca. Na na dassanena pahātabbā nakusala dhammā paṭicca. Bhāvanāya pahātabbā nakusala dhammā paṭicca. Na na bhāvanāya pahātabbā nakusala dhammā paṭicca. Dassanena pahātabbahetukā nakusala dhammā paṭicca. Na na dassanena pahātabbahetukā nakusala dhammā paṭicca. Na bhāvanāya pahātabbahetukā nakusala dhammā paṭicca. Na bhāvanāya pahātabbahetukā nakusala dhammā paṭicca. Na savitakkā nakusala dhammā paṭicca. Na Appaṭivaggaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nāsāvicāraṇ akusalā dhammā paṭicca. Nāvicāraṇ akusalā dhammā paṭicca. Nāsapaṭighaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nāpaṭighaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nābhinissaggaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nānābhinissaggaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nāsukhassaggaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nānāsukhaggaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nāupāghassaggaṇ akusalā dhammā paṭicca. Nāupāghassaggaṇ akusalā dhammā paṭicca. Kāmāvacaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Nānākāmāvacaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Nārūpāvacaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Nānārūpāvacaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Nārūpāvacaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Nānārūpāvacaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Nānupariyāpannaṃ akusalā dhammā paṭicca. Nānupariyāpannaṃ akusalā dhammā paṭicca. Nāniyyānikaṃ akusalā dhammā paṭicca. Nāniyyānikaṃ akusalā dhammā paṭicca. Nāsahuttaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Nāhuttaraṃ akusalā dhammā paṭicca. Saraṇakusalā dhammā paṭicca. Saraṇo nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇākusalā paṭicca. Saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānappakārattha nibbutitā nattha guṇitā anantaññāpaṭṭhānaṃ vande anantagocaraṃ. Etāni anantaññāsamānappattā canto jinaṃ muninā munitvadebhayāsīti. Nānappakārattha nihetu ārammaṇā sācibyāsā အကြောင်းအရာတို့ကို bodhitāpi sabbaññutā ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကြားနာ သိပြီးမှလျှင် ဉာဏ်လဝ်နှင့် သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ အဆုံးမရှိကော သိသည့်ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော တံ anantaññāpaṭṭhānaṃ များစွာပိုးကြွယ် နည်းစုံကြွယ်စွာ ကြီးကျယ်မြင့်မော်သော ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vande တသတက ကျိုးကဲစွာဖြင့် ပြုံးလန်းသီးကိုက် ဥပ္ပေတ၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကပ်တော်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။